Jonga mntana, apha kulo mgubasi wakwaNocawe akho kwaloo mpambano iza kwenzeka. Uyandiva? Njani uba okay? Njani? Kho azame icebo omnye umntana. Hayibo samfosela nje kodwa uthi umamakhe a-a. Kaloku oko asihambi naye oko. Kho azame icebo fo ndingathi sebesenza laa nto naye. Hayibo. But ndinalo icebo nje. Lithini icebo lakho? Uyabona xa wena kokuba kwakhe Uyasebenza icebo. Losebenza ke. Lo, but akaphuma nangefestile. Ewe. Ngeke ndazotry. Nangafutha. Namhlanje i-pens down. Aniziyonopatisha neetshomi zenu. Intoni? Phi? Apha kwam? Akho mntana ozawuphuma apha. Niyandiva? Apha nisahlala pha kwam. Jonga, nisahlala apha phantsi kolu lwam uphahla. Akho loo nto izawukwenzeka apha. Niyandiva? Nizawumamela imithetho yam. Ndim unina. Akho mntu uzawuhamba uyobhadula esitratweni apha. Nizawulalela imithetho yam. Niyandiva? Abantu bayafa apha phandle. Niyandiva? Sanundijamela. Rhwayibo mama, rhwayibo mama ntoni? Tyhi. Ndizuva ngani mna kukwam apha. Xolo ngokwenzekayo. Khona kububizela ntoni? Bendikubizela laa nto ye-pens down. Umama akazuhlala phaa imini yonke. Uyamazi ulala, umama uzololala. Ndizokuvulela uhamba. Ndasekhaya. Sesingozi. Damn! Zozana. Woza. Yibona boy. Le game uyidlalayo angiyakwazi udlala boy. Ifuna uzapha ecaweni. Hayi wena njani? Hey, ke sani uyakhula ngoku. Like andisarealize noba nguRex lo. Yho hayi umdala mfethu. But kakade mna bendizokubuza umbuzo oyi-one. Kupex Dam. Yho a. For ntoni mfethu? Why nibhora? Why nidika? Yho a-a. Like why ungafuni uya? Ingxaki ekhaya sizenze zibona. Hayi niyabhora mos koko ndicacile. And futhi like asiwusela ne. Sawuveske nje sicelebrate nje le mini kuba siya high school next year. Uyayiunderstanda la way. Akho nto ininzi fethu izukwenza nto inappropriate or under the age of 18. So like Tshomi zam andizazi wena tshomi zam. Asuka ngendingabuza ngiyajika mna. Hayi ba. Hayi yenza le nto nifuna uyenza. Nizenze zona. Abafandini hayi hayi. Pouch le afo like sisitsho like nawe ayiboni mfethu. My pouch. Asiyavonga. Yethu. Ayikade ifoni yam ngoza ngityi drugs, asazityi drugs. Abusi idrama. Le rehab kaloku ngofethu. Mama umse phaa. Ake fandini. Kaloku funeka senze i-RIP yefowuni kaloku. Andiva. Funa ingxoxo. Guys, nje like ndivile xa nje RIP. Uba wedwa mfethu. Hayi bo ifowuni yakho le fondini nokuceba Yethu ndiyachaza uba yipouch le. Mama mse-rehab, ndigrand ngoku, ndirayithi. Like ndirayithi. Kuthini samsando kanene? Khumbula njani? Le senze 90 90 90. Yini ifowuni yakho? Oh.